Besimuncu isimo esikoleni samabanga aphezulu iNgobozana obekufunda kuso uThabiso Matu obeyingxenye yabantu abadutshulwe babulawa elusikisiki ngempelasonto eyedlule. uThabiso Matu ubeneminyaka eyi-13 enza ibanga lika grade 8 kule sikole. Kanti-ke njengamanje sesixhumana nentatheli yezindaba zethu uNtsiki Noyiya olapha elusikisiki. Ntsiki, siyakwamukela ezindabeni zethu. Sichazele Ntsiki, bekuyisonto elinzima kakhulu kubantu baselusikisiki. Sichazele ngenhlelo zenkonzo yesikhumbuzo kanye nomngcwabo. Ndiyakubulisa nam Thabile apho estudio. Ibiyiveki emanqada-nqada lena kakhulu, ingakumbi kwiintsapho zamaxhoba ali-18 athe aphulukana namalungu abo ngethuba bedutyulwa beko bentlombe kunye namapolisa. Wonke umntu umanqada-nqada nje kulungiselelwa inkonzo yokugqala emswaneni ngecawe, ingakumbi urhulumente wephondo leMpuma Koloni ebambisene kunye nobukumkani bamaMpondo nabancedisana namaxhoba khona ukuze bakwazi ukukhumbula izihlobo zabo ezilanduleleyo eli kunye nesingcwabo. Izingcwabo ezizawuqalisa kwiveki ezayo, uqalisa ngoLwesihlanu ngigqibela icawe kanti nangoMvulo. Izolo sibonile ogandaganda eNgobozana belungisa indawo apho izawuma khona intente ngecawe yenkonzo yokugqala emswaneni. Ukanti ke njengoko usowutshilo ukugabilo Zigcawu ukuba besiye esikolweni isikolo samabanga aphakamileyo eNgobozana apho befunda khona uThabiso Simomoza Matu one-13 uqaba iminyaka ubudala, noyinxalenye yabantu abathe babulawa ngomgqibelo weveki ephelileyo. Siye sathetha ke kunye naye umnumzana uDavid King, yena ongumalume wentwazana enama-21 iminyaka ubudala edutyulwe yabulawa phambi komama wayo. Umama wayo wabe ekwelinye igumbi elimnyama, abangakhange izikrelemnqa zimbone ukuba ukhona. Weva izithongo ezibuhlungu zibulala umntwana wakhe. Emva koko siye eMantlaneni Thabile apho bekuzawukuba banjelwa khona umcimbi wokukhulula izila woMombulo kunye notyhilo-litye lika-Andiswa. uAndiswa ke naye yintombi yalapha kwaMatu, yendele kwelaa cala laseMantlaneni. Idutyulwe kunyaka ophelileyo ngo-Agasti ke Thabile. Idutyulwa ngabantu abangaziwa abangekabanjwa nangoku. Yayikhulelwe ineenyanga ezintandathu ikhulelwe ngethuba idutyulwa. Sithethile ke nezithethi zosapho apho zatsho into okokubana zizawuba yinxalenye yenkonzo yokugqala emswaneni ngecawe, futhi zizawuya esingcwabeni kwiveki ezayo kuba nokuba kwenzeka ntoni na, kodwa ke balusapho kunyanzelekile into okokubana baxhasane, kunyembelekile kunjalo Thabile. Sibonge kakhulu ke leyo bekuyintatheli yethu uNtsiki Noyiya, sixhumana naye bukhoma eselusikisiki.